Okay guys, I am back or you know what's the name because my name is the monkey or dream. Ati kaya Bisaya kay ganda ko ay Bisaya. Murag wa jud ko naipit sa napit man maglo kita karog parkour. Saan ang butang bana anay parkour kuan. Parkour race. Okay, nya maghilom-hilom sa ako guys no. Okay, racing mga mi di ko makonsentrate pahangay mga ipit ko na napita by this ikan ko ba guys, this is my first time ko na second place kaya ako first place. Revenge ko, magsorry ka hap, marama ka, mas marama na yun because I am called the real monkey king. Uy first na ko si uncle ay patay kut lain na ni mo din man ni the monkey style. Ang player gana ko dire guys, ang pangalan niya si Son. Kailan ko sa Son ito nasa Japan ko ni mo kay dago gaba sige. Wala ko na may kaisa ra. Hala dog. Tuwing ikay budlat ang mga mata ni ating sat ka din nakabudla manggod siya og mata. Racing ka pre kay nalaya. O ana ba tas good landing pa jud agay. The winner is me, Ashley. Look at budlat ni titit igit gipapapilit di na tula kay sarata mo dula ato kay maglisod pog ato sahi. Patay ni ice kanni. Samurai versus Kuan Racing to Samurai versus Son. I all of you versus Son. Son I am Flash. The Clash Falafinas. I am the goodies. I don't know but I am a winner. Ashley, budlat og mata. Pa, sigilat kag mata. Ashley, look up. Teleportation. So the appearance of Brian. Ashley racing ta. Ashley racing ta.